nang pen helovi theklongledet ne pini, chingtungver nangphan jo parni. Ranam ran-i plangdet aphi nang pen helovi theklongledet ne pini, chingtungver nangphan jo parni. Ranam ran-i plangdet aphi. Kardom. Kadokave aphanta aphrangsi, nangtum kadokave aphanta kardom nangpilo. Kardom. Non neli nangtum aphan kapachini pon nangtum lahenlo. Monit akai along bihek thihek ako ke apei apo pensi dorapetji. Lapen apei apo akanghon alongsi kedodunlong. Bonta nangthelo nangdinglo tangte, pilo. Monit atum apei apo pen chekaksi achor athirisi kaprek kaprek ahemtun chepochere kosonsi ketheklong. Lasi non neli nangtum aphan puji pu ke lahenlo. Neli po lapen neli pei alongsi neli ta bihek ke ako ke mek jangdunlo. Neli pei lapen neli po banghini adaksi mek jangdunpo, latum nanghonpo, kachiru ning keduk hote ning nangpetokpo, ning la nangpeplidunpo, lapuson akanghon longlo. Lapen alanglitum nangkepathe nangkepeding pen ajoksi school ta dunlonglo, kachini nangji ason anta nangpachini tekanglo, bonta non ke Arnam alangtum aphan heloving adim kapasang longverji aphan pirthe pen pache-osi alangtum aphan pirthe pen pache-obuplo. Lasi non alanglitum kedo adim konatlo pulo tangte, cameraman aphulo lake neli po kesang adimlo, lapen ladak abangke neli pei kesang adimlo. Lasi non la angbong si non nangkarjaplo. Neli ning chematha damlo, bihek thihek ako neli po lapen neli pei along banghini adaksi neli mek jangdunpo, latum akanghon, latum nanghinhe titi akanghon asonsi non neli chifilo, angbong si non neli nangarjap lasi, pirthe lake lam kimi kali, non lake pinchong mi kali, monit akai along ke kadu ta lasonsi kachetong nang. Apotsi ining duklo, ining oilo sitame pirthe aronlo kematha pu ajoksi, lapuson chekak nangkok sita sai jokjelo chetong nangkok lahelo lasi. Dak ongdung atum dak non pidang adim nangkesang atum dolo, atum aphanta Arnam nangkardom piji aphan nelitum Catholic amondoli atum non lem ponpo. Kardom.